Ha'u-nia intervensaun sobre ba ita-nia kompañia sira ne'ebé maka atu fornese kombustivel ba ita-nia PNTL sira iha territóriu Timor laran tomak, Señór Vise-Ministru. Agora daudaun ne'e ita-nia PNTL sira atu halo servisu iha terrenu, iha ba operasaun ninian, prejudika ba sira-nia servisu tanba falta de kombustivel. Tanba ne'e husu ba governu atu fó orientasaun ba kompañia ne'ebé maka atu oferese kombustivel ba ita-nia seguransa PNTL sira, atu kombustivel ne'e bele fasilita to'o iha munisípiu sira lalais, hodi bele aselera servisu ita-nia seguransa PNTL nian ba komunidade sira-nian ho di'ak. Tuirmai, hanesan horisehik ha'u ko'alia, Señór Vise-Ministru, iha postu Maubara, suku Babiquinia, estrada ida ne'ebé maka husi suku Babiquinia ba iha Lalena ninian ne'e, kontratór sira-ne'e halo servisu komesa 2024, ninia kontratu ne'e to'o remata tenke iha 2025. Maibé agora tama ona ba 2026, estrada ida-ne'e seidauk hotu ida, ne'e kompañia Lalene Unipessoal LDA ne'e abandona hela servisu ida-ne'e. Tanba ida-ne'e maka husu ba Señór Vise-Ministru atu enkamiña ba iha Ministru Obras Públikas, atu bele haruka nia tékniku sira tun ba baze, para atu kontrola sasán sira hanesan estrada sira ne'ebé maka fó ba kompañia sira ne'ebé halo kaer servisu maibé la iha responsabilidade, abandona hela sira-nia responsabilidade. Povu presiza para atu asesu ba estrada. Maibé kompañia sira ne'ebé maka governu fó fiar, sira husik hela sira-nia responsabilidade, halo nu'usá para governu ne'e husu ba sira para sira-nia kondenasaun ne'e hanesan ne'ebé. Se osan la iha ona para atu kaer, governu tenke foti desizaun ida. Povu ne'e presiza atu estrada. La'ós estrada ne'ebé hanesan buat karik kilómetru 5, 6 de'it, bele to'o fila fali tinan ba tinan. Komunidade sira balu ne'ebé maka hanesan ho sira-nia kbiit rasik, ho distánsia kilómetru 3 de'it, sira ke'e de'it, bele fulan tolu, haat, lima, neen bele ke'e hotu. Ida be fó osan boboot fó ba sira atu kaer ne'e, to'o fila tinan ba tinan la di'ak nafatin tanba saida? Tanba ida-ne'e governu presiza haree ba ida-ne'e. La signifika katak ita atu hapara, maibé presiza bolu kompañia sira ne'ebé kaer estrada sira-ne'e. Ne'ebé maka durasaun tinan ida maibé sai tiha fali tinan rua tolu. Ne'e tanba saida? Presiza para atu ita-nia governu tau matan ba ida-ne'e. I ikusliu maka husu nafatin ba iha Ministériu Saúde atu kria nafatin jestaun di'ak ba ita-nia doutór sira, enfermeira sira iha ne'ebá, atu fó atendimentu di'ak nafatin ba ita-nia povu em jerál. Liuliu iha Guido Valadares ne'e. Se lae ita ko'alia ne'e katak buat hotu di'ak, maibé nia realidade ita-nia povu sira kuandu mai bá halo konsulta ne'e, de vez em quando balun ai-moruk bá sosa nafatin, estok ai-moruk balun ne'ebé la iha, balun hasai raan iha ne'ebá ninia ezame ne'e bá fila fali iha DMC mak foin hodi fó rezultadu, depois selu tan osan ne'ebé mak ho karu tebetebes. Ida-ne'e ha'u ko'alia beibeik katak ita iha ne'e simu osan boboot ne'e, kuandu hasai raan ne'e bele selu. Mas kbiit, povu sira kbiit laek sira osan la iha sira-ne'e kuandu hasai raan atu bá be rona rezultadu de'it iha DMC, fó osan ne'ebé balun 120 dolar to'o 60 dolar ne'e osan sira foti iha ne'ebé? Ita presiza, governu presiza haree ba ida-ne'e para hadi'a jestaun sira-ne'e para bele ita-nia povu ne'e sente duni katak dehan saúde ne'e di'ak duni ba sira hotu-hotu. Se lae ita iha parlamentu ne'e segunda, tersa ita defende malu kona-ba saúde nian, maibé de vez em quando ita-nia povu ne'e hasoru enfrenta duni. Inklui ita sira-ne'e mós enfrenta hotu. Sorte be ita simu osan ne'e mak hanesan ita bá ne'e responde lalais ne'e. Mas ita-nia povu kbiit laek ne'e kasian. Bá ne'e bá haruka sira bá mai, buka tan ai-moruk, raan de'it bá fali DMC para atu sira tuir tan bá selu tan, osan la iha. Ita presiza, governu presiza haree. Ida-ne'e mak ha'u-nia intervensaun, ha'u hato'o fila fali ba iha meza. Ha'u fiar katak señór Ministru Vise Saúde, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár bele enkamiña ami-nia intervensaun sira hanesan ne'e ba iha ministériu ne'ebé maka tama konta ba ida-ne'e. Obrigadu.